Jembatan, karya Sutardji Kalzumbahri. Sedalam-dalam saja takkan mampu menampung air mata bangsa. Kata-kata telah lama terperangkap dalam basa-basi, dalam teduh pekewuh, dalam isyarat dan kisah tanpa makna. Maka aku pun pergi menatap pada wajah berjuta. Wajah orang jalanan yang berdiri satu kaki dalam penuh sesak miskota. Wajah orang tergusur, wajah yang ditilang malang, wajah legam para pemulung yang memungut remah-remah pembangunan, wajah yang hanya mampu menjadi sekedar penonton etalase indah di berbagai plaza. Wajah yang diam-diam menjerit mengucap, tanah air kita satu, bangsa kita satu, bahasa kita satu, bendera kita satu. Tapi, wahai saudara satu bendera, kenapa sementara jalan-jalan mekar di mana-mana menghubungkan kota-kota, jembatan-jembatan tumbuh kokoh merentangi semua sungai dan lembah yang ada. Tapi siapakah yang mampu menjembatani jurang di antara kita? Di lembah-lembah kusam, pada puncak tilang gersang dan otot linu mengerang, mereka pancangkan koyak-moyak bendera hati. Dipijak ketidakpedulian pada saudara. Gerimis, tak mampu mengucapkan kibarnya. Lalu, tanpa tangis, mereka menyanyi. Padamu negeri, air.